Martang yang mahita, dami ni di batana sumurun sen saluhu na roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhu na, tabiki mahata ni di bata dihita, ima na tarsura di Jakobus bidu 2 ayat 10 bat 1 ayat 10 tayo kamu mahata ni di bata. Ahama gunana aliak kadong aku molo di dok halak, di ibana do hapor siaon alay dang adong di ibana pangulaon terbaik do hapor siaoni paduahun ibana molo adong dongan bawa manang buru-buru namar semara jala hurangan di sipangan siapare gabi adong nama dok setonga-tonga muna lahu mahamu mardame-dame las mahamu busur mahamu alay las alay dang diliuk kamu nasi dan rekod di daging ahama gunana hapor siya ni pisong nido anggo suado pangulaw na naong mati do hadirion na ido sahana dihamu na do nga sa hapor siyaon di bagasan Jesus Kristus adong masada barita na mardo nga puda ima amanikeken ia amanikekenon burjudo pertanyaan burju nang markur burju do marminggu alai heram masih keken anakna di perheran si keken didok bapak nei ala kebetulan dengan si kekenon ima tetanggana natorasna nunga marsahid 5 bulan jala nunga para sangiri jala termasuk do alani hurang sinadongan gabedang bui dibuan tu rumah sakit nadenggan alai gabe horan pengobatan sekedar ma rupani alani burjunia mani kekeno saya ganu pahari dulu tanyakon na sida di jabuna do si keke do omakna lau mangap lau murup si tanyakon do ima tetanggane alai di sada tiki dusongoni Roma si kekenon nusai da sida ibadah malam di sukun anak nom aku heran sih melihat bapak terus mendoakan tetangga kita mendoakan tetangga bapak kawan saya. Kebetulan bapak baluhap si baluhap wari anak ni tetangga non bapak terus do manangiakon bapak ni si baluhap asa sehat ala heran doau nunga 3 bulan marsahid nunga 3 bulan songoni renge sahidna terus ditanya koko alai heran damai da bapak so ya diurupi ho manang dilioko pasiba narakya dilioko nang menyemangati dohot nang laho mangurupi ima bapak ni si balupon asalaw marubat ninna si kikeno matu bapak ni nungisong nasonggok marohani bapak ni si kikeno dihata ni si kikeni alay do rohanam me depe si kikenon alay nunga di boto mandok ama gurani tanyangi anggunang mardonga pangulaw ninna si kekeni marapani alani dia makadonga sahapor siyaon buidu songon bapak ni si kekeni hita mananya ko terus burut mamudai buidu do honotta ima songon dari usia kubus di son laho mahomar dame-dame las maroham busu mamu alai dang diliok taliom mananga dang akia taliom manang songon tergerak rohata mangurupi alai se taruh mardami-dami las marohamu seni tarupani buidu masa na songoni alani do didok si Jakobus di bagasa truku taon hapor siyaon naso mardongan pangulaw ido ibana anggusanong pangulo na namati do hadiron ni molo bisa jujur tabigi manusia diselamatkan karena iman alai nang do honotta iman pe hapor siyaw pe angurang pangulo na namati dui molo yo Tuhan Yesus pe hapor siyami di paruah ko alay ko narong ko pangulon na
dan terbahin ibu imak ngani nagabi anggo sarong pakorhon ni hapor siyaw ni basaru panamati dui dado rupani parhapor siyawn alay dang bui mangalehon dang bui i mamangurupi sarupa bohong dui alani dipakai sijak kubus do i malaw mga tu si jalay do ibana do ima taringot tu hapor siyaw ni asa mul hapor siyaw ni pero sijak kubus don ima asa unak kola dihata dak kola di perasaan dak songon amat tasibalu hapi olah perasaan olah dihata tetapi tidak ada ujub daripada iman tidak ada ujub daripada iman akangani tangyang nai do hapor siyaw ni ikut tari do di pabahina jala pabena ni ikut maruja do manang alanani ujar ni hapor siyaw. Nomor 8 tadi iman yang benar harus terbukti melalui perbuatan. Sebaliknya perbuatan harus dilakukan melalui iman, bukan sekedar tindakan humanis, bukan sekedar tindakan iman akan ini holan alani hajol maun. Tetapi perbuatan haruslah buah daripada iman sehingga kita melaksanakan karena kita mengimani Tuhan Yesus Kristus hidup benar di Galatia 5 ayat onomi. Asa tung takas dohala nanak ini na di bagasan dia may hapor siyaw ni kung mangulo patulun holong ni rohan. Alam niyo dia makalungan sa hapor siyaw tung masay tabu bidok si Jakobus di bagasat 30 taon. Maulo si Jakobus majuhita na madok asay kung mangulo do hapor siyaw tay tarabahin do hapor siyaw ni polo kita alus na tarabahin alatakas do ibuy do idota marhite pengajarion na pinasaan ni si Jakobus nang na pinasaan ni Tuhan Yesus tuita dia meng hapor siyaw mido paluak ko. Alay mo di Jakobus sungusuk-suku na kanin tarbahid do hapor siyaw pagkalo kita. Banggo dohonot ta bahama mangalusi. Dang namadok namaralo itu hatan di bata alay ko dohonot ta do ima namati do mo dang adong pangulon na. Alay dia makado sa hapor siyaw. Amaguna na akadungan di pasu-pasu di watahita hapedang makorhon tuakka dongat tanang makorhon tuakka na humaliang ama lebat gudang artata gudang pasu-pasu na tadal alin hangarong pikbe na dangadong pengaruh na tuhat nasing amalapatan akka dongan molo adong dongan na hurangan jal namar saya mara ale tadok ma di baga sakapur siaw tudong at na hurangani namar saya mara lahu mahumar dami busul mahumangan hape dak talion mangan las beraging muna ni ko hape talion pahian na barang mo kidat tongani hape kita merlubi-lubi kita bui mangat tenang alay juk do songoni damasa dia kadongan dia ke kesenjangan ni parngulo ni hidup ben na kontak kasidok si Jakobus si asa maraguna jala hapor siya nipe iko mardungan pangulaw do. Atong idon sa dadalat halat na siya bagaimana kita akan peduli dan bagaimana kita akan berbagi dan bagaimana kita akan memberi care kepedulian teido nanay di iglesia kita. Asa siyan kepedulian teido dia makadonga sa hapor siya. Gabu berot tahuri na mangulu manang hapor siya na mangulu manang dohonot tama di bagasan ngulut teng hapor siya na mangulu ikon adong do pangulon na asa unang mati hadir ni hapor siya ni molo didok si Jakobus pisong gabi sada si rimangata manang gabi sada bergumulat tay asa kita mulai si derita kita mulai dari keluarga kita mulai dari diri kita sendiri sabui nak ngani makorhon unak kola di hata alai mari kita menguji mari kita memulai hapor siyaw tadak kolam manaringoti hubungan ta secara vertikal tu Tuhan Yesus alay kon dampak ni hubungan ta secara pardonganon secara ni hapor siyaw ikubui i manakengani dang merasa rugi kita molo tau rupi dang merasa rugi kita molo masya holongan alay hapor siyaw teima lam ringgas me kita mangurupi jada gabi kedohorot ta i manakengani bui tahilala songun dalam ni pasu-pasu ita iu hapor siyaw nama dok dia meng gabi pasu-pasu ibana tu na humaliang pasu-pasu na gudang
molo mardonga kapor siaung dia kapangulon na atong tengok ma molo gabe nunga di pasu-pasu di bata kaulot ta tengok ma unang maberhulit unang mabiar mangalir asa sogutad dan hapor siaun ikon mardonga pangulaon na mate do hapor siota molo dangaru pangulota unang mabiar mangalion unang mabiar mamilir unang mabiar mangurupi tengok ma apa yang kita tanam itu juga yang akan kita tuai. Nasa na mangulah di bagasa kapor siaw ni di bagasan iman akan ngani pangulam saya taruh ma di bagasan ngulutan ikom marsi hohot tita di hatan debata jala ngulutan ngulu namar panarihun jala di hapor siaw tay masana ma debata merhiti akka pabahenata ido dalata nama dok huria namar panarihun dohot huria nama ngulu jala huria namar panidangion arani hapor siaw. Amin. Mulai tema di holi Tuhan di bata di pala sohami ima gabi bui makumasi di bagasan lo menurham. Amin.